mare mu xanaw mundo abul nga na rebere gil o nga nokku be xaya ngaye xana kolo de su ke raka na xati gi te ke kara assalamu alaykum mare mu soni ko da ko ni soni xamu kanu akko ngano da su mali senegal adu gambia linki xadi nga ori droit tare edition nyani o gari ku do sukamadana masalaka ma ona katuna fampo ge bengkiitay xa te ran ka keyani waagadu vision tv aganda ko we ga n zone de capitase studio cheikh abdoulay ba niŋaaoxinunga doman s ref egani adama trawore aɗo dembali kaante sefo n te gambano na raga katinno oge nga na sefen kini adama trawore aɗo sumpu ndo xatinga ina me kuñi janga oda kuñi waɗa nganda ae maro muncio kuñi srai suga wagadu vision ke dima angofayni o ro xa kuñ o witene xa qitinŋa aɗo xeri mbo gede hakkati na aru kherin pogaben kundu ya ni kante daga mena maka sun lokacin nawari biramajanka nawari adama wasu kofmantowar waya kunye wa Lagana ala'ayi ala'gana jumya Allah gana khiri nya Allah gana jamnya nya Mare mo mu kenya ko ngadanga odi gam kono nanti ori kata haya edison special agani kebe ya kenya ke wati senegal jamani Baske adala nyana, adala nyana, ke no ke o susuda wari parce que adala nya na adala nya na khadaru khaleki aw kho serega katuna and action ke wala gani ko aggression to munya ni sronga yi, inari yi lengutu, ina ri khinanga wuro no khonga ina khalle ngutu na fayi sronga yi angana khenke ina ran khalle ngutu bakam ga ila ran daga kendi me adi maintenant kha kinchi ga khulen kundu kiani presque tanu mani mi adala nyana jamani kino hokki me daru khallenga aw ko duna su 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 duna su do hadinga dembali kante ke agression be ganya daru no ko be zone de captage lamba ke dangi falle o so na war do mi Eh, katta mani janga, tanga ko ngoda kinga e tout d'abord jangha euh ngi simo watki arkanne baw ko pourquoi euh o fumbe ni wala wala o fumbe ni muku ko mu dangi wo yimina hakli no nga fo ayu nan kan no nga jas ningimaxa ni inam por laogena baga maxmanga kan noxonga a ot kenga arka ar ar ne bag yoxa gi simano fi sugaaye adimo xoñaane ma kempe. e jamane ke seere naga mir na e keña n president ke say xaɗenga ar seiraxuntu naro gil serea kit tenga kanda biga securio o sexiraxung xiɓare mba tenga ges mana a ra baga ken na bogu ana firuxulu laga aaraga ani bagandi fo mbeka taan kat ta décision finale ana wut parce que ke xiɓare a gam décision finale agr wutsus ay xota xiɓaregaten nox ɓe jin dax ñannong quoi parceque na sayroda mbatema kan noxo jasininga yimaxa ira dangin xu mane iro mar fananaaro kan noxunga et puis wac na profiter l'occasion asi waccwo im sax

inna fuyana laga wala khaser kallana wala khaser bure indaraga iga to kosonga khaso khaso fili iga bagnini fuk ina ken garaga ina non garaga ina non talaga ina ina korosanga musuma na kenyan tigi an katanya e fini ko ayile falle mokhobia khaser soye ko nga anna mokantu allah ga du armen mokhobe anna mokhontu kempa lengi si man watel nokbe an ko jingan yan nunga kwa ye kundi en harsa stressu ga yanga tin nokbe an anna motu anna anda ga tanda li ni cross demba yo eske wora kifi ki fi ki agression kundu aga gabo kundu agritu kangal hala kala mbala ba ma gonya mbala ko ba me ki gritu nga kan ko bo fo yo ye ken ne ni moko ke fina parce que it l'éducation c'est la base ni boko ngam gomu rek yo fini ko way khota yi ga tel kenya kena nanya? nya fompilande sere ngani du kita

ken ngar dannge aussi an sereg nga la por teo gitte inan tigina bagam max wala xa a gadel dimmu wala conférence on fo tan ina xaƴima xa sallinoxo ma non vraiment o a quooi vila xar saama remo kund yaani o doo waxitanawa ma ka maaga adama adama ke kundu do ka ma mo agression Janga kunu yani ko dembali kante a de ko mokobe angutu oni jamane euh, onu lua jamane nya on jamane kitu nyane e kefi agobo parce que onya mu quoi euh, ina ngagresser ina gamankile na nyukuni mbanga ma khawati te kemose sagere mankanyalo ina daga ina na ina nyukuni bon ina fonde be ke be gante gemanga nyunki ni meray tok ke ngama wacha khibare ke ga noku beta il faut fanka ke xarana ngere ngi na xani kana quoi parce que jamané ke ga mo fanka ke ankou fini koutu ani rek kité nga mo be aga ngawanta ina fay sere be gana ku gulluna mo be de be ina fa ndokke bi biyan kawanta ina ranka parce que ina laga anke na tsirenya haifoni halin an na kama anke ndokke na daga ina laga bitofil si gina a même pas si mois ina lagina ngar fanga an kawo ke fahimt keta ibi nga an ku kogal don kanto de bari. ando kebe gam patanta sino ko ni gubu nangama rando kale ni me gam patanta inankiri parce que wala i gran sereño ke ni me wutu en tout sen ke manak ma ngana insté me i tel migra ñonki ndo a ñonki do duna fata ku mu fini ani fram pour fram fanka ke ay an kawi nahane ana suroku ano demak rando nangel ngi mais suroku ha aussi ini kilu ndokh du quoi

<sein�> ala digangonginde di man noo kuga ken ceɓatini a xa ndo ta wona seɓitindi ngeke ndanga nge xar leki xuexubne fale ge wagkile nanti sénégal nakenaxaankle i le ke lulanin batenga sangana sereit kiri a gat dokile inannga kir ñanlkonga ndanga kalenga ay xempen vaila kundi yan xar sa maro musupu ndoxati xa waxatelen kake fayneaagane waagadu vision tv leŋkitaaxeke ani édition spécialle woagaa masala ke ɓe kamata ke nan gel agressior ke ɓea gel jamanake no xoxke o susu wa muku masalau no xoonga nanti agresseur u ku e i waasrognga grasene kilixan nunga saxanunga kino nu xutana nu xutana ben o gitu xa kin cigang qul lenga nanlu geli kan noxonga ke xañi fiy a garasorogu kawa fe sire srie denbali kante uh, agression a conséquence ni man xaxaninanti agression lengk otu nanti agression xoowa ñimega gira konŋo maxoɓe yogun way xata malaxu ñani yogun way ina uh, duloña mini maga mande yogun way xaxadinga xar gama dulomene ki begaligndata na debari bo yugo yi da yun kilal ngoko nyaka mega agression ke debarni khal mane ka danger na falle mana ka bone na agression parler euh djanga na wari na len nay lekat adam agar kebe ya ko artu nya ko amout ça veut dire que on a peine de mort ko euh yewru fam mu koy ko so, yoku fam mu kundum ma kempé parce que pour peine de mort nga dal kungi wala ak solo ni grako ang tel ma ngay le problème ka tan gili kenga keng, kenga no nga ina la nga takene resolution ko zangi lankana wala fanga na ilankli insidosité insidosité kendi kendi me xawratana Aung tu foyou gui foyou gui jangka, keng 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 laban tehen, dimma kebe serena nya taxi man, anak kilian lund ang noho, anna na sef piri, ngek keng ngori nyakhe nya, wuro yok ngek ngek nyang ngek yang ngok tere khari ala kenong, taxi man ke, agi riwon tindi khari sa riyang kadi, igon lo babakan, na kiti kira kutu, dimma zin keng ngarek opital, igana tindi anya kam moho, anna te agresa ndi na kutu, eski jaran,

baone suga xe a na mo xotu jamane ganoxɓe saasa a r kan da ñar agar baga xo franger koy maxo jang xa a ra baga worai lekat no ara nya kaara a ngisma n pos jomun no dona ña sirie par rapportdigalegiun to wara sumama wara sutiga wala o contaite aussi émission ke o ɗoxa kefi oro xae partager wala warasumama a laya gar na jomña na kisiro tangeña wa adama ana manxa digalgimaadoaconseil amaxa kat smp no xatin cukate wala kuom conseil begi maxa kat maar mukou

mare mo xana xosi mung do abonnement gebe nga na refergel aucienitib nga noq dumbe ke be xa yaxe ngaye xana clo de nificatio ke raka na xa tigi te ke kara